soy yo su reina Rea y estás en mi mundo, el mundo de Rea. Sí. Y bueno, pues fíjense que me han contado por ahí que se quieren comer OPILLA. ¿Qué? ¿Estás bromeando? Pues bueno, yo quiero ver definitivamente eso. Aunque no creo que realmente se lo vayan a comer. Pero bueno, pues mejor lo vemos porque ya saben que en estos videos slancas luego la cosa se pone un poco turbia. Pero bueno, pues ya saben, tomen su botana, su juguito y si están listos vamos a reaccionar a esto. ¡Vamos! ¡Ahí está OPILLA con sus huevitos! ¡Ay, ya se le cayó uno! Bueno, es que siempre está perdiendo los huevitos. ¡Bebé OPILLA! ¡Qué bonito! Creo que es su mamá. ¡Mamá se quiere! ¡Pero no es su mamá! ¡Reacciona! ¡Recuerda! ¡Eso es muy cruel! ¡No se pare! ¡Qué cruel! La verdad es que lo quiere cocinar. ¡Eso es terrible! Ni siquiera le va a alcanzar para nada su pollito bebé. ¡Le gusta el agua calientita! ¡No pasa nada! ¡Menos mal que bueno! ¿Qué? ¡No, qué mala cocina! ¡Es muy feo! ¡No lo quiero! ¡Ay, quiero comer manzanita! ¡Pero este no se grande para él! ¡No se lo va a poder comer! ¡Qué bueno! Lo quiero hacer gigante para de esta manera poder comérselo. Pero esperemos que no, en verdad que no. Esperemos que no pase. La pasta era extremadamente gigante. Enjoy. Dice, no, pero yo no quiero comida. Pues es que ya se me ha comido la manzanita. Así que entendía. No van a escapar en mi casa. Van a ser enormes. Ya no pueden ni salir para explotar. Lo sabía. Es mi idea. ¿OPILLA? Ahora se la va a comer a él. Sí, yo creo que eso va a pasar. Pues sí, le salió mal el plan. Muy mal. Quedó sin casa y todo por malvado. Eso es karma. ¿Qué están haciendo ahora? ¿Huevos de oro? Yes. ¿Qué planes hacer con eso? ¿Me lo adoptan? Ese pollo malito está pasando también. No lo quieren porque es diferente. Eso no está bien, Cartolito. Ser diferente no es malo. Ay, qué bueno. No pasa nada, puedes montar. No quiere, también frito. Tiene que aprender a nadar. ¿Por qué no quiere? Solo tiene que aprender, no pasa nada. Puede aprender nada. Y le pongan unos flotis. Oigan, que aprenda. La cuchilla. ¿No le quiere dar de comer? Ay, sí le da. ¡Qué buena onda! Ese hermanito que tiene sí es buena onda. Yellow. ¡Amarilla! ¡Ay, qué triste está la historia de amarillo! Yo la había pensado así, pero en realidad ese pollo pues sí es amarillo. Pobrecito.
Siempre que los van a entender. ¡Calle, Comer! ¡Yo con todo el poder! Disculpas, pues sí, pues es que no deberían haber sido malos con él solo por ser diferente. Good job. Yellow. ¡Sí! ¡Final feliz! ¡Qué bueno! ¿Qué? ¿Estás haciendo chupachos ahí? ¡Trenecito chuchu! ¿Cómo está Chelo? Es que no quiero ayudarle. Eso es definitivo. Dicen que él tiene la medicina para el me da mucha risa como hace chu, chu, chu. Es bonito. Chu, chu. Parece un Pokémon. Solo puedo decir una cosa. ¿Qué lo vamos a cenar? Chuchu. No lo quieren dejar ir. ¿Qué le pasa? Muy mal. Ya se acabó la esponja. Ya se te cuenta que seguramente lo tiene. ¡Sí! ¡Que lo rescate! ¡Que lo rescate! ¡Listo! ¡Qué bueno! ¡Órale! ¡No! ¡Se equipó la medicina! Bueno, sí. Ya lo también está buscando a Chichu. Chuchucha, pero buena onda, chiquito, que te bonito. Sí, ahora sí que le dan con todo por portarse mal. Sí, se lo encontraron. Eso es amor. NABNAB. ¡Wow! Ahí está NABNAB, católicos. Parece que no fueron mal. Bueno, eso en un inicio. Estaban buscando los científicos, pero ya no dejó que lo encontraran. Bueno, lo rescato. ¿Luego qué pasará? Bueno, pues eso sí no creo que sea buena idea. Es que ya vive ahí, no tiene casa, pobrecito. Tiene que comer de la basura porque, bueno, pues no tiene que comer. Pobrecita. Ay, ojalá él pueda ayudarle a la apretar porque, pues, bueno, ya te lo ayudó. ¡Sí! ¡Una camita! Ay, se hicieron amigos, qué bonito. Ay, es su cumpleaños. Eso es lo que dice. Ay, le puso su sombrero. ¡Qué bien! Pero le faltará hambre. Tiene que comer porque, bueno, si no se va a poner en peligro. No puede terminar bien. ¡Sí! ¡La salvó! ¡No! ¡No! ¡Qué triste!
historia es muy triste, católica. Muy triste, voy a llorar. Pásenme mi pañuelito. Pues, católicos, eso estuvo re buenazo. La verdad es que me gustaron todas las animaciones. Todo se veía muy divertido y genial. Aunque hubo algunas tristes, otras más graciosas, otras más turbias. Hubo de todo un poco. Me encanta, es la encanta. No olviden seguir su canal. Aquí les dejo el video original.